Break time! Hay, hay, kabarangay! Maupay nga halag. Hello, oh, Josh, asan si Vince? Di ko po alam. Wala po akong balita sa kanya. Sana dumating. Sana makahabol. Oo. Anyway, kabarangay, welcome na ha. Aton abierto na, bukas na nga break time table para yana nga Lunes. Ano kita nga petsa? Petsa 12. 12. Of January. 12. Of course. Enero 12 ka break time. Ngan, wow, Josh, kaupay it at panahon, hala, ig-istorya hit aton dida pipira-pira oy pa la nga ka break time. Okay. Labi na ha online, aton mga ka-live stream, kay kadak-an in ha ira aadto it gawas it aton probinsya. So, sige, sumati hira it aton panahon kon gaano kahusay. So, kung makikita natin, no, sa labas ay napaka-sunny at napakaganda na ng panahon natin, hindi na katulad kahapon at sa mga dumaang araw. Noong weekend, ano, medyo mauran-uran. Ay, thank God. Maupay gihap it aton yana panahon, malamrag. Sunny, siring pa ni Josh. Parang pinapatikim na tayo ng summer. Ngan, ha aton technical side, Josh, si Kuya RV, ang ating katribo. At sa early birds natin dyan, sa mga ka-online, hala, hin-o it ak kinikita dida, 7,000 viewers. Pero wara ko pa kinikita nga ngaran. Thank you, ha. Duha kami dida, so seven, five. It legit. Kami nga ni Josh it nakadugang. Uy, aadi hi Paulino Perioles. Sulat, maupay nga halag. Dida Sulat. Thank you, Paulino. Ikaw ang number one sa aming puso. Okay, Josh, ay kita pag-iniha, ano, aton ihatag an aton break time chika. Pasingadto it akon timeline. Okay. Para imo ihatag an aton break time chika kay nagriribhong dida hit ak timeline an aton mga ka-break time hini nga topic yana. Alright. Okay. Adi na. So, ang break time chika natin ngayon ay habulin ka ba han bata ka pa? Ano an naglanat ha ima, ayam, karabaw, kanding, o ugang? Habulin ka ba, Josh? Pag tumatakbo. Tama, no? Pag maayos lang ang lakad mo, walang maghahabol. Wala naman, wala naman. Habulin ka ba ng chicks? Eh, hindi yan. Yan yung hindi, yan yung hindi. Ano ni Tita Tina? Tita Tina, aadi na an imo lodi, hi Josh. Hello po, Ate Tina. Good afternoon. Diyan sa Lipa City. Alam mo, Josh, nag-effort talaga si Tita Tina mag-record ng mga songs. Ay, ganun? Yes, nagpunta pa siya sa somewhere na may, ano, videokehan, videoke bar sa friend niya. At mayroon siyang mga, siyempre, sinend na niya yung mga recordings niya. Wow. Oo. At para sa ating dalawa, siyempre, at para sa mga kababayan niya dyan sa Balangkayan. Hello, maupay nga kulop ha Balangkayan. And siyempre, aton ngatanan nga mga break timers. Another one from Sulat, hi imo Ate Mirna Clarito Palines, pakibasa, Josh. Maupay nga break time ha iyo nga duha. Ito nagluluto hin hot cake kada merienda. Ah, okay. Habang mainit pa. Wow, sarap, ah. Uy, hot cake. Woo, hot cake. Lalo na pag pinarisan mo pa ng honey. Wow. Syrup dyan sa, ano. Dida hit toppings, ano. Sarap ng merienda. Oy, happy break time ha iyo dida. Happy break time po. Ha? Ngan Nanay Nene. Karasa hita hot cake. Nahinumdom la ak han hot cake han ak nanay. Pinakamarasa ko at ambot na ano at an iya paghimo. Iba talaga basta nanay yung mga nagluluto eh. Ita iya Josh, an kuan, diri hiya masyado nga fluffy. Di sugad hit yana nga mga damo it gatas. Adto, basta maupay ko kay kuan, yun nga, chewy. Chewy, not fluffy. Chewy? Oo. Paano mo gawin? Sa mga nanonood dyan na experts sa cooking, turuan niyo kami. Kuan, siguro, it, kasi pagkaon, food has so much to do with our memories. Di ba? May mga sinising nga mga comfort food, kung ano yung nakasanayan natin nung bata pa tayo, di ba? Asya iton it pagkaon. Talaga nga konektado siya sa ating mga memories. At, Nice. Oo. Kadak-an hiton, siyempre, lakip dida it family. Ay, opo. Oh, di ba? Home. Hoy, Ate Floria Pombo Arevalo. Sige, basaha hi Ate Floria. Hi, Ate Ruth. Maupay nga break time ngada. Kamusta it panahon dida? Didi ha QC, mapaso. Hihihi. Shout out ngada ha Barangay Nena. Maupay nga kulop ha iyo, tak mga BFF dida. Salamat po. Napakiana hi im Ate Floria han panahon. So, kangina igin-istorya na ni Josh aton intro, Floria, di pala maiha, nga gihusay, very sunny it aton afternoon didi ha Borongan City. Bayng Jennifer, kumusta? Happy break time ha iyo dida ha Can-abong. Bueno, tikang kita, ano, Josh? Okay. Pakibasan. Aw, ikaw la anay pag-istorya. Aw, ako? Kon naka-experience ka na hin paglanata. Hinabol ka na ba ng ano? Nung bata ka pa, tas ngayong ano ka na, ulitawo, ano it nahabol ha imo? Multo. Sige. Ay. Multo. Pwede. So, yung naalala ko, no, is mga nasa, ano grade ba ako nun? Mga 7, 8, ay, hindi. Grade 2. Oo, oo. Okay, so, 7 years old. Opo, grade 2 ako niyan. Doon ako nag-aaral sa Asia College, Bobon, Northern Samar. Aha. Tapos maulan nun, eh, yung school namin, palibot siya. Meron diyan pinaka walang, pinaka ano ba, yung wala siyang bubong, pero pwede kang tumakbo diyan. Ano hiya, in nga mga bleachers? Parang. Ah, sige, sige. Tapos? Tapos ang nangyari doon, kasi maulan, tumakbo ako, naglaro muna sa ulan, hindi gusto ko mabasa. Gusto ko, enjoy, enjoy. Oo, bata pa ako noon eh. Tapos habang tumatakbo ako, humabol sa akin, mga nasa apat ata na aso. Sabi ko, "What?" Tapos mga, di ko napansin, hala, ang bilis ko pala tumakbo. Asya ito nahinanabo. Pag-imbubukod. Bumibilis na lang bigla. Tawag dyan, adrenaline. Oo. Naalala ko tuloy, ako naman, ano, ako naman. Hinumduman ko akon umangkon nga guti pa hiya, yana, ulitawo na, na-eskwela yana ha ISO. Hi Butoy. Hi, Butoy. Elementary pa la hiya, basta guti pa hiya. May-ada kami, nagtitiro kami didto ha uma, ha farm. Mao may kay nga ginbukod hin ugang. Ah? Alam mo yung ugang? Turtle? Tama ba? Anong ugang? Turtle. Kuan, it ugang. Yung hen, yung inahin, yung hen. Ah, okay. Female chicken? Oo. Ah. Ang inahin, pag ano, pag may mga sisiw, mainit yan sa kahit sino na pwedeng, na gustong lumapit sa mga chicks niya. Oo, galit yan agad. Aba, kay ginpurupot-an hiya basta. Ginlalanat talaga hiya han kaber, kaber nga chicken. Alam mo ang Matatapang yun, di ba? Oo. Alam mo ang dinadaanan niya na, ano, mga pinya. Oo, na ano na yun, na-hurdle niya yun. Mga pinya. Nangangatawa kay hindi makakaatubang an iya pagdalagan. Basta, madodrawing kan iya itsura. Ay. Wara na koloran kay mo. An ayam lugod, dura iya paglabot, pero an ugang ba, largo niya pinuruputan. Tapang. Tapang yung manok. Oo. Ata, natigo niyo, siring ni Tita Tina, nagkukulaw na ak. Ada na Tita Tina. Nagpipinamati la ak anay kay nakaon pa ak. Ate og, oh, Josh, haroy. Ano niya siring, haroy, it nga iyo topiko. Yana, kun ginbubulad iton karuyag nimo. Ha? Ano at? Ginbubulad? Di ba binibilad din, ibig sabihin? Oo, oo. Ano ta niya? Wow, ha, Josh, kuno? Sobrang binitin mo, apat na ayam la ngay-an, kaupay kuno nim. Actually, di ko na masyado maalala. Basta marami yun na aso. Di ko lang masyado mabilang. Ha school. Ha school. Okay, so, ada hi imo, Ate Teresa, ha HK. Salamat han palipad, buso. Bueno, ngadto na kita han akon timeline, Josh, para ibanan ta. First round para han mga ka-break time ta nga may experience hin paglanata. From newest kita para tininubtob, ano, from newest. So, i-ano mo yung setting diyan. Nasiring didi hi Marilyn Herbon Arca, ugang han ak kalas, ngan kahadlukan wara ak sabot, nakapagtabok-tabok ak han sapa. Grabe. Sapa. Nakapagtabok-tabok han sapa nga mapaliog ha ak an tubig. Normally, ngan an naghulos la an ak lower, an bado. Ha? Kun sugad linutaw. Oo, dito. Lower. Naglakat ha bawbaw han sapa. Ba, pwede ngay-an, ano, makapaglakat ha bawbaw han sapa. Dara hit kahadlukan. Ano pa daw la at? Ugang daman. Ugang nga ayam. Ah, okay. Ugang, ugang an, kuan ngani, an hen ngani, inahin. Shit, it Tagalog, ano? Ugang nga ayam. So, female dog? No, ugang, manok. Tapos nga ayam? Ha? An ak kalas kahadlukan wara ak sabot nakapagtabok-tabok. Wara man. Adi kan Normelinda. Okay, ugang. Ugang hain ayam. Ah, duha. Ah, okay, dalawa. Imagine. Grabe. Mabuti hindi nag-away yung ugang tsaka ayam. Ugang pala ngani, ano, makaharadlok na. Opo. Tas ayam pa. Okay, next, Jean Rose Ubaldo. Sige, basaha. Hi, Ate Ruth. Happy break time. Hi, Jean. Way back, ate, ak nahinumduman nga pirmi na la ha ak in sinturon. Ngan sanga han tarukanga. Tarukanga. Ah, tarukanga. Iba na matyadi. Kay nalalayas la ak ngin pinapakaturog ak ngin adlawoy. Adlawoy. Shout out kami didi inaro adlaw na gihap. Gihap. Didi ha amon ha Barangay Mabuhay. Mabuhay. Kan Abid. Salamat, ate. Mwah. Okay. Iba naglalanat kan Jean Rose kay an sinturon. Sinturon. Ngan sanga han tarukanga. Relate. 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 Talaga. Ano an naglalanat? Ano an ginagamit ni imo mama? Hanger. Hanger. Pero sa daddy ko, sinturon. Oh, sinturon. Ata? Atara. Wara kita ago, maluoy. Hamumuong, nasiring hi Grace Operario. Ba, maaram ka it hamumuong? Hindi po. Iton ngani nga, dagko it hiya nga klase hin gibay. It ngani nga naghihimo it honey. Ah, bees. Oo, yun. Ah, bubuyog. Basta kay damo man it hira, di ba, nga klase? An iya, hamumuong. Ay! Maluoy, wara pakhit. Grabe. Ngadi kita. Kanim Tita Myra Grafil. An nasunod. Han hamumuong. Diri man po ako habulin. Hinahanap lugod ak lagi ni tatay, may dala na uway na pamalo. Uway. Kapag naglalaro. Ano yung uway? Yung ano, rattan. Ah, aray ko. Masakit yan. Sakit. Bata pa kasi ako, ang nanay ko ang nagtatrabaho sa bukid. Pag nasa bahay, nananahimik. Pag Sabado, nagpupunta sa hilabaan para kumuha ng isda. Pagbalik niya, ako taga-tinda sa Hinulaso School. Bahay lang po ako. Bahay lang po ako. Kapag maglalaro ako, magbubunot ako ng uban ni tatay, mga 20 bago ako papaglaruin. 20 nga uban. Dahil kapag ako naglaro ng walang paalam, sigurado na pupuntahan ako ni tatay. Ay, tama yan. Oo, ako din. Relate ka. Kahit sa kalsada para paluin ng uway. Yun po bang uway, hinatiin ang pamalo sa akin o kaya curve roller yung ginagamit, ano yan? Na pangsukat ni nanay sa pagtabas ng pantalon. Ay. Siguro kung tatakbo ako, baka nga paglanaton ak. Kaso di man ak nadalagan, pinapalo ako sa likod habang naglalakad. Oh. Ih, mabait naman ako noon at masunurin. Kaya lang, nang di ko na kinaya, sumuko na ako. Nang may chance, umalis na ako sa Manila, nagtrabaho. Siguro po kung may naglalanat ha akon, iyon ang kahapon. Kaya sa ngayon, wala akong hiling sa Diyos, kundi pamilya at pagmamahal. Yung kahit napapagod ako, sasabihin ako na everything is okay. At sasabihin na mahal ko. Mahal ako. Ah, mahal na ako. Sinisipon na ako, ayoko na magkwento. Wow. Udo. Thank you po sa kwento. Nahingangauraw. Myra. Naiiyak na hi Tita Myra didto ha HK. Oo nga, ano, buotan man kuno hiya, kay ano nga ginpapalo pa hiya han uway. Masuol pa gud it nga uway. Bisan ngani, Josh, it nga gihay pala. Iton nga walis tingting. Ay, opo. Masuol na. Ito siya pa it uway. Tara. Thank you anyway, han imo pag-share, ha? Myra. Ngan sana mag-heal ka na totally or completely from the trauma. Trauma man iton it resulta. Kay sugad ka man it battered child. Nga pag-iisgan ka, tapos lalambahan ka pa, bisan wara ka sala. Sige, ngadto ngahaw kita. Ay, atara, 25 minutos na nakalabay han alas 3. Ngadto anay lugod kita hin pahalipay. Ba, pamati ko di mauubos ini. Kadamo hin chika. 59? Oo. Dami. Mabili, hot cake. Parang hot cake. Sige. Hala, an aton unang pahalipay. Sige, unahon ta hi Tita Tina, ano, para Okay, sige. sulit yung effort niya kahapon. Okay. Sige po. Sige, Kuya RV, paki-play han kanta ni Tita Tina. Kay anya ka man niining kiniran, bulawanong pagpangga ang kungkuna. Dili mabalhin pitik nim kasingkasing. Kon talikdan mo, ako magpabilin sa ari ko nga walay makababag sa atong pagminahalay akong pinangga. Way sukod ang akong pagtuo nga matuman ang akong mga damgo. Kay anya ka man niining kiliran, bulawanong pagpangga naangkon ko na. Dili mabalhin pitik nim kasingkasing. Kon talikdan mo, ako magpabilin sa ari ko nga walay makababag sa atong pagminahalay, akong pinangga. Sa atong pagminahalay, akong pinangga. Iton. Iton. Yan, yan, eh. Thank you, Tita Tina, AKA Vicente Busa, dida ha Lipa. O, didto ha Lipa, syempre, from Balangkayan. O, di ba, Josh, at the age of 67, malakas pa ang palo ng boses ni Tita Tina. May-ada pa hit, damo pa hit iya hit mga igin-send. Basta kakulop la iton nga para gud la ha break time. Aha. Balikan ta naton viewers. Ada hi Carmela. Sige, ako la anay, ano, Josh, kay nabalhin ka pa, na-switch ka pa from my timeline nga dit aton kuan, Comsec. From Carmela, hello, ate. Shout out kanda Nanay Linlin didto Barangay Binalay, General MacArthur. Hello, maupay nga kulop dida, General MacArthur. Ngan shout out watching from Quezon City. Thank you, Carmela. Kumusta man dida ha Quezon City? Aw, mapaso ngay-an, nasiring an usa ta kangina nga viewer. Mapaso. Mapaso. Didto. Alfredo Bantay, Happy New Year! Happy New Year! Pwede pa. Pwede pa. Kay January pa. An im Tita Myra, good afternoon. Nabasa na namon an imo istorya. Thank you. Ngan Marites. Adi Marites. Oh. Next na hiyan kan Tita Myra. Okay. Nga an agsob ha ak mga magbukod. Magbukod. Hi inay. Hi inay, may dara nga tapuraw. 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 Tapuraw, it ngani nga pamalo? Pwede. Pero part it hiya hit lubi. Ah, okay. Imagine ko na. Tapuraw. Tapuraw, kay diri ak nabali han pag-alog. Alog. Kay harayo man han alugan, urog hin naghuhuni na an banog. Kay an sugad man ni itay, ayaw kam pagkinalakat kay nadagit it bata. Alam mo yung banog, parang ano yan eh, pinsan ng agila. Oo. Ta kay nasiring man hiya itay, ay kam pagkinalakat, ha? Kay it banog, nadagit it bata. Yung na ganyan, shh. Ah, okay. Tapos dadalhin ka palayo. Yung dinadagit ka ba? Oo. Ito kay sinusugo man hiya ni inay pag-alog, ta kay harayo an alugan, ta kay kuno naghuhuni na ngani an banog ba? Kamakaharadlok di. So, inaano hiya. Binubukod hiya hin tapuraw, kay di man hiya nabali. Kay nahadlok man han banog. Banog. Mga istorya, ano, dida ha uma. Thank you, Marites. Aba, nasiring na may Tita Tina. Buzzer it han basketball nga natunog te ngan Josh, giupy ngay-an na dida hit istasyon iton pamati ate ngan Josh. Oy, Josh, rate ha ak, ha? Okay. From 1 to 10. Wala. Upaya, upaya. Upaya. Sabihin mo, 10. 10. 10. Tita Tina, 10. 10. Pero, kung maganda yung background, yung ano, yung buzzer daw ng basketball. 11. Oo, 11 pa. Ang lakas din ano ng background. Oh, ching! Kala ko jeep. Buzzer pala ng basketball. Kala ko nga train eh. Sige, ngadto kita kan im Ate Mylene ha HK. Okay, ngadi po. Happy break time, everyone. Mwah, mwah. Hi ak di man, hi ak. Hi ak di man totally nga ginlanat ak. Pero han last April, pag-uli ko, kinadto kami tam bukid. Ak urupod ak upat nga brother. Niyan na kay ini ba hin aragian, ak isa nga brother, an iya pala nakadtuan, may-ada balay hin hamumuong. Hamumuong. An bees na daman. Pagsiring niya nga, "Adoy, adoy," kuno may hamumuong. Siring ni Mano, "Dalagan, Mylene, dali, udog, sunod ko, eskula," kan Mano. Nagpanunuksok kami hit Didta kabukiran. Maupay la wara kami pagbukura. Bukura han Hamumoong. Nasiring man iya hunahuna, Kusimano patal. Kusimano. Patal man gud in hi Mylene hit pag-ugasan. Pag-ugasan. Marisyo at nga ang bonding with my four brothers and Hamumoong. Hamumoong. Ang lalalim ng mga ano, ng vocabs. Sa Estihano. Kinakastigo ta yana hi Josh it vocabulary. Ginkukurian para da may hit ginbubukod hin Hamumoong. Thank you, Mylene. Atod Mylene, an im istorya. Wow, kaupay an boses ni Tita Tina. Oh, clap, sabi ni Mylene. Next, Maria Lourdes de la Cruz. Maupay nga kulop, Ate Ruth, shout out po, adi kami namamati ha imo, Padi Arlan Harayo ngan tak anak Nenyo ngan Jeffrey Hapon. Hain kamo, Lourdes? Hala, kumusta kamo? Happy break time ha iyo ngan hi Padi Arlan. Happy break time. Ngan from Costuna, good morning, Philippines. Ba, tumog in hiya ha Saudi or ha Jamaica. Jamaica. Good morning. Ni Cartroy. Good afternoon, ate. Pa-shout out kan Kuya J L, Kuya Balads ngan mga titos han San Julian. Oy, hi. Thanks, ate. Titos of San Julian. Titos of San Julian. Oo. Speaking of Titos of San Julian, hira na it aton sunod nga maghahatag ha aton pahalipay. Take it away, Engineer RV, Titos of San Julian. Tiyempo amihan, ag an Samar nga pagpipilian, pipilion ko an silang inda dayan. Huhulop an tiyempo amihan, an Samar nga pagpipilian, pipilion ko an binaysilan. Inday, tarutang dayan. Hay! Kaupay, Tito Sub San Julian, thank you so much. Han kalipayan nga iyo dara ngadi ha aton mga break timers. Ngan siyempre kan Josh nga talaga diri ni hiya naku-culture shock. Na-enjoy na hiya hiton immersion ha aton kultura, pinaagi hit mga vocabulary hit Waray nga ginkukurian. Tas, siyempre, it aton mga kanta, sugad hini. Bisan pa ngani hi Vince, ano? Opo. O, kay it iyo, Gen Z man kamo, mga bata pa kamo, di kamo hiaran, di kamo familiar hini, actually. Siguro la hi Vince, kun kan iya lola man hiya dako. Posible, ano? Posible nga nakakabati-bati in hiya hini nga mga songs han Tito Sub San Julian ngan iba pa nga mga Waray songs. Bueno, bueno, di ta paglanganon. Stay put ka dida hit akon timeline. Okay po. From the newest, ano, para tininubtob. Hi ako naman, didi ha Comsec. So, didi ha Comsec, nasiring, oh, wow, nagpapuso hi HN Oralier. Hi, Nuncia. Happy break time. Wow, happy break time. Ngan hi Costuna, adto ngay-an hiya Jordan. Ha Amman, Jordan. Asya nga nasiring hiya, "Good morning, Philippines." Ah, Arman. Amman, Jordan. Amman, Jordan. Tas nasiring naman hi Tita Tina, "Ate, an kahadlok ko kinuruo, Josh, han imo rate." Ano yun? Di ko maintindihan. Nagpapa-rate hiya kangina, di ba? Han song, han iya song. Alam mo, Josh, ug Ate Ruth, kahadlokan, gudti, han gudti pa kami. Nag-istorya na hiya. Han gudti pa kami, nakada kami han kalsada, bumati na kami ha gurong, largo kami nagdadadlagan, panagngat mga karumunduman nga kasighutan para di kami kitaon. May nahagurong nga something, mga weird ba nga sound, nagdadadlagan hira nga tangkasighutan. Kay nahadlok hira. Multo kuno. Agta. Alam mo yung agta? Di po. Ano yun? Yun ang kinakatakutan namin noon. Yung agta. Ano yun siya? Parang giant something na nasa mga kahoy, mga Ay! na Anong tawag niyan sa amin? May tawag niyan eh. Sige. Tawag niyan? Dida na, dida na. Sayang. Basahan na. Okay. 15 minutos na la. Okay, hin-o nasunod? Hala, an last naton hi Ate Moira. Oo, yan din na kan imo Ate Arlene, ha, kan Teros, kan Avid. Okay, sabi niya, "Baa daw, han bata pa ak ginlanat ak han kauyas, kay iya ak ginbatak. Batak hin bato. Bato, taas ak dama, hiya binatak hin usa ka buok nga palaw? Palawan? Palaw nga lubi. Ah, palaw nga lubi. Hi ak naigo ak niya han batos. Sinul-an na ak, pero kay an tugon man ak ni inay, may ngani kuno magabot ha ak ayaw inuraw, maglabot ha ak ayaw inuraw-uraw. Ato mana. Ato mana. Salit binulos ak an kaso kay Binulos hiya an kaso. An kaso. Kay imbis hi ak lugo an waray pakaigo, ako lugod an ginlanat. Aray mo. Yana naman, waray in si Idam. Waray. Karabaw na la it nalanat ha ak. Oh, mali hi ak ngay-an it ginpipinalanat it Hitanati. Hitanati? Nga karabaw. Karabaw nga nakakalayaw. Ano it hitanati? Nati, iton nga bata pa nga karabaw. Ah, okay. Oo. Ngin nakakalayaw, hiya it naglalanat. Siyempre, kapagtutudji niya kay nakalayaw han higot. Baka makalayo. Sayang yun. Malaki yun. Malaking pera yun. Uy, thank you, Ina Marlene, han imo istorya. Thank you. Baa, binata-bata, ano? Binatak hiya han iya kauyas hin bato, hiya naman, usa ka buok nga lubi an iya ibinulos. Grabe. Nagbatak-batakay pala. Nagbatak-batakay. Ibang klaseng batak-batakay, ano? Di ba? May-ada hit uyas nga batak-batakay. Ay, meron. Ah, ganun? Oo, yung ano, yung lukay ng lubing, hinihimo nga bola. Ah, yun. Sa amin, balong-balongay yan. Oh, balong-balongay. Oh, nabatak-batakay. An ira kay lubi. From Sir Albert Ditalo Azul. Sige, basaha. Ay, bago kay Sir Albert, meron pa tayo kay Ate Jennifer. Ah, oo. Hit mga karabaw, di ako umiinom ng carabao milk. Ah, oo. Wara siguro. Kawara la. Pero kun may-ada, mainom, didi nga side. Thank you, Bang Jennifer. Thank you po. Oh, Sir Albert. Sir Albert, hi nanay nga hi tatay an nag-agsob ha ak magbukod nga may dara-dara nga igbaralbag. Pasaway ni Sir Albert an bata pa ba? Ba? Hi nanay ngan hi tatay pa gud. May dara nga igbaralbag. Adoy. Aray mo. Next, hi imo Ate Ma Gina. Gina. Habulin ng pamalo ni inahan. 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 Iya nanay iton. Mandaw, mandaw, nahingatawa la ak hin nga habulin. Bawo it truth, truth. Ah, truth. Habulin talaga ak, salit damo tak piso, dos, tres, sencillo. Damo tak piso, dos, tres. Mga ano, mga pera? No, ulat. Didi, mga, dida hit legs nga mga sugat-sugat? Oo, na nag-aano, mga scars. Yan. Okay. Mahipakulob na ngani ak, piho may habol ha tuhod. Sige, basa. Mahilaas ngani ak. Mahilaas ngani ak. Mahilaas ngani ak pagpinanurop-surop ha kasighutan. Piho may habol. Makagat ngani ak hin tubak, manlabtinaw. Habol. Ngada yana, habulin kay it tinukban hit namok. Kahkahon pa ngani. Habol dama. At yan po ang kwentong habulin. Happy break time, everything. Yehey! Asya ngay-an habulin. Mga kinagtan. Habulin hit namok, habulin hit tubak. Nahihimo nga, ano, habol. Parang ako dati, sugat na sugat din legs ko nun dahil sa mga nang lamok. Mga, hindi ko alam, elementary days ko ata yun. Oo, ang sarap pa naman kamutin, ano? Ay, opo. Sigurado yun. Next, baa man daw kay batad nga hin silhig nga gihay, usahay palwa pa hin lubi an ihinahabol ha ak. Hin-udaw la niya, di ko nababasa. Ano man to? Anong language to? Sige, next. Gilma. Greek ata yun. Ginlanat kami hin baka. Baka. Ah, baka. Kay an bado, pula. Ah, okay. Gets ko. Kay ano ulit, ano, it baka kuno na, ano, hit, allergic hit red. Siguro po kasi bright color siya. Siguro, ano. Di ba yung mga toro? Marivic, na ano hiya? Nakadamo? Nakadamo ak, nakadamo na po ak makagat hin ayam. Allergic na po ako. Allergic na. May phobia na hiya. Ayam. Pagtaga-ayam. Hi ako, ugang, nasing hi Rinaldo Pumasin, agsob maglanat ha ak. Maglanat. Ugang. Gindidinakop ko kasi it iya mga siwo. Maigo. Malabot kasi. Ay. Wala, cute eh. From Sybil didto ha US. Tampanarit man la at, hihihi. Ay, ayam, binubuhian han tagbalay. Ano yun, binibitawan? Di ba? Hani han Pasko, panarit. Opo. Oo, panarit. Oy. Kamalabyaw naman tagbalay, binubuhian an ira ayam. Ngin, may nananarit, eh. Oy, Ate Joanna. Balitaw yana, Ate Ruth, nga dako na ak, dara hini nga kamahilig pagpinan-picture. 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 Nagba-bike ak early. Nagba-bike ak early morning. Istorya, istorya. Pagkulaw ko han langit, maupay an sunrise. Kinadto naman kunta ak han baybayon pag-picture, tas waray ko la papansina an kusig han ayam. Paglingi ko, tipadaraon na ha ak han ayam nira attorney. Ba? Basta pinatuliyaw. Pinatuliyaw ak hin dalagan. Kay ginlalanat na ak ngan binayaan ko na la anay an ak bike. Sayang. Bike. Pinanihingalimtan, ano, pati it bike. Ginlalanat na hit ayam. Dapat sumakay lang pa din sa bike eh. Kasi mas mabilis yung bike. Wara na kay kahadlukan ma. O, next, Ate Ruth Libanan Camartin. Pabo. Pabo. Kan Tatay Hayupan. Nabantay pirmi han purtahan, sindo nasakob han alad, linalanat. Oh, again, again. Pabo, pabo. Asya nga init, hunit, pabo. Next. Uy, Kuya Alexis. Alexis Abundo. Sige, ano an siring niya? Akala ko, hanggang sa pagbabasa lang ako, may ipapahat pala ako, Ate Ruth. Tandang-tanda ko pa ang lahat, Ate Ruth. Wow. Ganito po nag-umpisa ang lahat. Mga grade 4 ak hat, tikang ak hat han balay han ak sangkay. Pero antes ak umabot ngat han balay han ak sangkay, maagi ak hin usa nga balay nga may-ada ayam. Han harani na ak han balay nga kalas ha ak nagngungurunguro. Na ano it pagngungurunguro hit ayam, hala? Ano eh? Yun ba yun? Parang motor eh. Grrr, grrr. Oo, nagngungurunguro. Tapos? Nga ayam nga nagtuturo an laway. Hala ka. Rabies. Oo. Basta panalagaan ko hit nga Panalagan ko hit. Panalagan ko hit nga bisa. Bisan alad nga kawayan han balay han ak sangkay. Nalukso ko it han kahadlukan. Taas. Pataas. Imagine na la an Imagine. Ay, imagine. Imagine na la an pag-aalad han kawayan. Tunga hataas maat. Basta nalukso ko it, wara na pakasunod an ayam, dara han alad. An masaklap, gintinawaan pa ak han ak sangkay. Amo la, Ate Ruth. Amo la, Ate Ruth. Amo la. Thank you, Kuya. Okay. Kuan ka la anay dida, chill. Chill na. Ngadi naman kita han viewers. Huwag kang matulog, chill lang. Chill lang pala, chill lang. From Capshat Ortiz, Ate, shout out sa Four Kids Paint Center, sa boss namin si Tata Clores, nga kan Vano Iruma, mga timplador ng pintura. Galing kay Capshat Ortiz ng Taytay, Rizal. Hello, guys. Thank you, ha. Nagkikita kamo ngay-an dida Taytay Rizal, ha. Capshat. Ano adto an ngaran han iyo mga Capshat Ortiz? Yan. Melanie, huy, Melanie, dida Valenzuela. Hi, ate, kaupay la hit pagpinanmati hit iyo kanta. Namingaw ak kan nanay kay karantahon at niya. God bless. God bless gihap. Ngan Tita Tina, pero kuno ak nahinunumduman adton kastigo ha ak adton lapdos nga huwag nga igtarahi hit pagpawod, bug-os pa at labhod gad bayi, largo na ak han api, api han am balay. Naghihinarapihap an labhon, nag-uuraw ako ngan naghihinunahuna ako, kairo daw la hit kabataan hadto. Damo nga suol an gin-abat, kubot, na-upload pa dida an hiya baa nga mga pesos, ul-ul, abaton man daw. An iya mga magsuol. Kaya na di naman pwede nga mga, oo, yung mga ginagamitan ng pamalo na ganyan, tas basta hindi na pwede. Ay, sabagay, oo, yung mga ganyan na kastigo. Ah, kapre, sabi ni Tita Tina. Ah, yung kapre. Agta. Ah, kapre, yun. Kapre. Ayos, ah. From Idam Arlene, ay, salamat, nahiabot pa ak. Lawit na la uga. Ay, hala, uuday ak. Happy break time ha iyo dida, Idam Insing ngan Josh, ngan ha ngatanan namamati. Maupay nga happy hapon ha iyo ngatanan. Baa, batid hi Josh hit pabo. Oo. One, two, three. Norma from Naga, Bicol. Hello. Happy break time, Norma, dida ha Naga, ha Bicol. Jude Rapada, good afternoon, sir and ma'am. Thank you, Jude. Happy break time. Okay, tapuson ta ngadi ha, ngahaw ha akon timeline. Hi Ate Nen Sedog. Ako, ako, ugang. Ah, ako, ako, ugang. Ako, ugang. Bag-o pa la nga pisa, iginkada han alat. Alat. Or han tuna, igintutuka han ugang, iginbukod or iginlanat han ugang. Kay napurot ko an iya siwo. Siwo, aduy, suol. Han iginpurok purok an ak ulo. Ulo pa gud. Oo. Sakit. Thank you, Ate Nen. Evelyn Mogar. Mga kaayaman, Ate Ruth, ay, mga kaayaman kay dinalagan mayak ak. Ah, tumakbo ka kasi. Pag nadalagan talaga bubukuron, ano? May ano ako diyan, technique ako diyan eh. Pag hinahabol ka ng aso, oh, ano? Habulin mo din sila. Ang nangyayari diyan, oh, naghahabulan kayo. Ay, chiche. Kasi kuan na siring nga, pag may ayam nga, so kahit kontra niya, puroko. Ay, ganon? Puroko ka kuno, dida it butnga it kalsada, di tayo mag-aano. Ambot kung totoo. Jude Rapada, happy break time. Okay, next, Gemma. Hi, Gemma. Gemma Francisco. Ayam, Ate Ruth, pagkagikukontrahi ak han ayam. Ulo ko pala ngani an nakikita han ayam, nalanat diretso ak. Ulo pala. Type na type siya ng ayam. Ulo pala niya, ginlalanat na hiya. Ba yan? Ginhuhumutan ka ngay-an han ayam. Ayam da may Ate Imelda. Danay hi Papa may dara nga ruler. Elma. Nagtitinaway mo, Ate Elma. Hihihi, kaurugan, mate, silhig an nalanat ha ak. Urog po ngin, diri ak nabali. Nabali. Nabali han sugo. Sugo. Sugo, bisan baw tulo la kagihay, malanit ha panit. Asya ta nagsinisiring. Bisan la tulo nga gihay, malanit talaga. Asay pa an uway. Sa akin, yung tingting, actually, yung walis tingting, yung ulo, yun yung pinapalo sa akin. Aduy. Pak! Pag pasaway ako, aray ko. Uraw naman. Pero disiplina yun. Oo. Okay. Kuya Sam, aba. Ano to, old pic? Habulin kuno ak hin kababayen-an. Ay. Wow, lupit. Ate Adelfa, yada. Ayam, ayam, han nananarit kami. Ngan karabaw han nagtatarutagbuay kami didto han kalubian. Ngan kahagnaan. Hala. Habol ka ng karabaw. Nagtatarutagbuay kuno hira didto han kalubian ngan han kahagnaan. An nabukod ha ira karabaw. Ano yung nagtatarutagbuay? Iton ngani nga hide and seek. Ah, nagtatago-taguan. Oo, iton. Didto han kahagnaan or didto han rice field, ngan didto han kalubian. So, may-ada didto mga karabaw. Siya na la na ta ira. Hi Marchiven Afable, hamumuong, gibay, lapinig, nga hin putsukan, ba pakyaw? Putsukan. Ngatanan bis. Ah, okay. Asya it an nagbukod ha ak. Di halata, ano, nga mahilig ngadto ha guba, forest. Dami pala. Ayam, hi Marivic. Marivic. Ayam dama, hi Rizian Val, pabo. Pabo. Ay. Pabo nira man naiyit ha libong, bisan hin-o ginlalanat, nahiagom da man ak hat pati ugang. Sige. Mana Janet. Hala, hi Mana Janet. Janet, bukod pa kan mama, nga may gihay nga dara. Nga dara kan nanay. Nga bihuko. Bihuko. An dara o danay nahulat na la ha balay. Ngan kinukutolan an ak hita, ngan han ugang nga tuyo man la pirmi natapo han aragian. Bisan di gilalabtan, dayon naparat. An ugang. Agad-agad nang, ano. Oo, naparat. Asa na yun? It ngada, it ngada yana, paraghabol lagi hiya pa ak. Salit, aadi nalantian, nalantian na ak it mga kaayaman nga biskon ginhihinay-hinayan na nim pakiusapi, nadugang la pagtitibarak. It pangulaw nga diha ak. Tas yadto ngani ak ha guba. Guba? Guba, oo. Guba. Atakay ta mga paiiyak, paiiyak. Paiiyak. Ngan gibay, nadayon la humarok it hidlawon. Kahidlawon. Ah, kahidlawon. Danay paim-im it tinatarget. Salit ikmat na in nga person. Paiiyak, kuan duman hiya. Ito nga klase da man hin beast. Dami klase, ah. Iba't iba. Silhig ni Nanay, nasiring hi Kuya Sam Alagabya, an naglalanat ha iya. Mayla, hi Nanay an paraghabol ha ak, tahagna, di ba, kuno ate? Ate Mylene. Adi pa hi Ma'am Kath. Hala, basa hi Ma'am Kath Azul Lubina. Ano to? Agsob ak hat habulin. Ni Nanay hin silhig di ngani sanga hin kahoy, ate, urog labi kon nabubuso la ak ha dagat. Nabubuso. It nga, nabubuso. Napupunta na la? Oo, it nga na-dive. Ah, okay. Para makatago. Oo, para maglangoy. Ah, okay. Pumarigo. Wara sarit-sarit. Waray sarit-sarit. Pag-uuli ko, violet na an color. An ak na la mata an busag. Kay ginhihinulat ko nga magmara anay an ak bado, antes ak magpakita kan Nanay kay bas di ak hibaroan nga naglangoy ha dagat. Dapat nauli, mamara na hiya. Tindi ang mindset. Oo. Abigail Pumentil, ugang, ibus la ak purupot-an. Judith, uy, adi hi Kagawad Judith. Hi Nanay an naglalanat ha ak, te, may-ada naman niya silhig nga dara-dara. Dami talaga ng mga nanay. Ugang, nasiring hi Kagawad Leticia, didto ha Hilabaan, ugang, nahahabol ha ak. Ay, Sir Chris Opeña Orcuse, habulin ak han amon silhig nga tingting, kay latagaw ma ak, sanglit pag-uuli nahahapos ni Nanay. Sakit. Joseph. An ugang nasagparak kay gintitinuyaw ko an iya mga siwo kay gindidinakop ko. Maigo. Maglabot. Bernie, ay, Kuya Bernie, kusipag didto ha Taft. Tulo nga gihay. Danay naman, Spartan nga luho an tikod ngan bingkas an kayang-kayang. Tsinelas ba? Ah, okay. Ibinabal, ilinalapdos sa iya. And maherbal, siring ni Ate Joanna. Yana, Kuya, agsob ka na la naton hin ugang, ano, kay makuha ka hit ira bunay. Igsurura. Kay mga nasiring hi Roselyn, none of the above. Ah, none of the above. Ah, tika. Mga men an nahabol ha ak, charot. Wow! Ay! Ang galing. Nga, balikan ta an aton Comsec, gidadagko ak tawa ha im Josh, huni hit pabo, imo gud subad. Ngan, uy, adi hi Tita Deo, Balita Upholstery Making. Maupay nga kulop, te, baka an nagbukod ha akon, kay nagbado ako hin pula. An kasiring ko kay buwa la, pinurbahan ko magbado hin pula, adto. Ayan. Naadto. Okay, dinhi kita natiklop na naton break time table pan-Lunes sa January 12. An ngaran nira ni Engineer Kuya RV Dadios, hi Admin Kuya Bobby Rubin, kami ngan hi Kuya Josh. Ate Ruth, nagpapasalamat kami han iyo paghampang han aton pan-Lunes, pagpagaan la ba han aton semana, pag-abre han semana. Hasta la vista. God bless. Bye-bye po. Bye, Josh. Bye-bye. See you tomorrow. See you tomorrow. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal. Pagtuo nga labaw pa ha obligasyon. Borongan PNP, iginpas-an an Jubilee Cross ha butnga han uran niyan han weekend. Bisan kon maraot an panahon ngan makusog an uran, nakiusa an Borongan City Police Station ha pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Silver Cabanillas, Acting Chief of Police, ha gindumara nga 2025 Pilgrimage of the Jubilee Cross han Enero 10. Ha usa nga pagpakita han hilarom nga debosyon, an mga personnel han BCPS mismo an pira ha nagpas-an ha ira mga sugbong han Jubilee Cross samtang ginbubuhat an prosesyon tikang ha Barangay Songco ngadto ha Borongan Cathedral. Ini nga sakripisyo ha butnga han uran in nagsiserbi nga simbolo han mahugot nga pagtuo ngan pakiurusa han kapulisan ha espiritual nga paglakat han bug-os nga komunidad. An partisipasyon in parte han commitment han istasyon nga pakusgon an police-community partnership ngan suportaran an mga buruhaton nga nagduduso han kalinaw, moralidad ngan pagkaurusa. Labot la han pagpas-an han krus, ginsiguro gihap han BCPS an katalwasan ngan seguridad han bug-os nga aktibidad. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kaulohan naman nga balita, upat namatay ha pista han Poong Nazareno. Sobra naman 1,000 an nanginahanglan hin atensyon medikal. Upat ka tawo an namatay o naawat an kinabuhi ha pagdumara han pista ng Poong Jesus Nazareno han yana nga nakalabay nga Biyernes. Tulo ha ira in direkta nga may kasumpay ha traslasyon, sigon han pinakaurhi nga report han mga awtoridad ngan pamunuan han Quiapo Church. An ngatanan nga mga nawara an kinabuhi in kalalakin-an, lakip na hini an una nga naha-report nga nag-collapse nga photojournalist ha Quirino Grandstand. Samtang may-ada naman kita ipapaangbit nga official statement han NTF-ELCAC. Mahiunong ini hadton suol ngan kabidoan han mga nanay nga nawawaraan hin mga anak, namamatyan hin kabataan tungod hiton pag-uupod ha pag-recruit ha ira han mga walhon. An National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, kon NTF-ELCAC, amo in nagpapaabot hadton ira pinakahalarom nga pakiduyog han kabidoan ngadto han pamilya ni Jerlyn Rose Doydora nga namatay durante han engkuwentro ha butnga han mga sundalo han gobyerno ngan han New People's Army ha Abra de Ilog ha Occidental Mindoro han Enero 1. Karuyag gihapon igpaabot han NTF-ELCAC an ira pagpaabot hin pakigduyog ngan padayon nga concern para han pamilya ni Stephanie Joy Borinaga nga nagpapabilin nawawara katapos hadto nga encounter. Siring pa han NTF-ELCAC nga an sugad hini nga trahedya in makausa pa nagpupukrat han aton mga mata mahiunong han kawawara hin mga kinabuhi hadton mga batan-on tungod han recruitment, grooming, ngan eksploitasyon han Communist Party of the Philippines, New People's Army, ngan National Democratic Front. Diri ini, siring pa nira, abstract political debate. Ini in mahiunong hin mga pamilya nga nagkakaburublag, kinabuhi nga nagkakahahanaw, kabubwason nga nahihibang, kun diin an mga nanay amo an nahibibilin nga nag-aantos han suol ha kasingkasing, nga waray anuman nga ideolohiya nga makaka-justify. Usa nga masuol nga kamatuoran nagiging klaro ha kada testimonya nga iton recruitment in diri activism ngan iton grooming diri organizing. Kon in usa nga bata in gin-groom nga magin kaapi hiton armado nga pakigbisog ngan armed violence, an syahan nga kaswalidad amo an pamilya, ngan an ultimo nga samaran amo in an nanay. An press conference diyan han Enero 9, kun diin an mga nagbibido nga mga kag-anak in mapintas nga nagyakan mahiunong han nahinabo hadton ira mga anak, in naghatag duon kun ano an mga former rebels adton ira mga pamilya ngan mga komunidad in permanente nga iginbubuyagyag nga target adton mga pamilya, nga an pagtapod in ginhihibang, ngan an kabatan-onan in ginhihimo nga mga instrumento hin giyera. Waray nanay nga angay mag-antos hin sugad nga kasuol. Waray nanay nga dapat magpakiana kon kay ano nga wara nauuli an iya anak. Kon an pamilya ni Doydora amo in nagdesidir pagpursigir hin legal nga aksyon kontra hin mga indibidwal o mga grupo nga responsable para han gin-aalegar grooming ngan recruitment ngada han NPA, an NTF-ELCAC amo in natigdong andam magpaabot hin hul-os nga ayuda ngan suportar ha ira pagpursigir han hustisya. Sumala han naeksistir nga mga balaod ngan abilable nga mga mekanismo. Iginpapatapod gihap han NTF-ELCAC an ira hul-os nga suportar ngada han nagpapadayon nga mga paniguro para mabilngan hi Stephanie Joy Borinaga. An security forces amo in nagpapadayon pagbuhat han ngatanan nga mga mahihimo para mahiagian hi Stephanie Joy. An task force in naghahatag duon nga bisan hin-o nga indibidwal nga marekubre o igkaengkwentro in tratrataron hin makatawo subay hiton international humanitarian law ngan han mga balaod hadton engagement. An mga tingog han mga nanay nga nagyakan in diri la pagpahayag hadton ira mga kabidoan, klaro ini ngan urgent call para hin accountability, kababtonan ngan proteksyon. An ira pintas in naabot ha takna nga pareho may oportunidad ngan nesesidad pagpatuman hin balaod sugad han proposed Terror Grooming Prevention Bill ngan iba pa nga sugad nga mga pitad. Ini nga mga inisyatiba in nagtutuyo para maghimo hin klaro nga linya ha butnga han konstruktibo, demokratiko nga aktibismo nga irinirespetar iton gobyerno. An sinisiring nga terror grooming ngan radicalization nga nakakadistroso hin mga kinabuhi, nakakahibang hin mga pamilya, nga nakakaraot hiton mga komunidad. Angay ini masirotan. An pagproteher han kabatan-onan in diri pagtikom han pagtipa ha gobyerno. Ini in pagpaudong hadton mga predators tikang hiton pag-disguise han violence komo advocacy. An pinakaurhi nga panhitabo ha kaso han Filipino-American activist nga hi Chantal Anicoche in usa nga relief, pero usa gihapon ini nga pahinumdom nga an kanan CPP gintatawag international solidarity work in pwede mag-function komo dalan ngadto han armado nga pakiaway. Ha mga nag-iiba-iba nga mga naratibo han disappearance ni Anicoche, ngan han kadakop ha iya didto ha Abra de Ilog, an iya kaso in nagha-highlight kon ano nga iton humanitarian language ngan political romanticism in pwede magamit pag-engganyar hiton mga batan-on nga mga Pilipino ngan bisan pa foreign supporters, tipakadto hiton exposure ha grabe nga binuhatan. Siring pa han NTF-ELCAC, what is sold abroad as solidarity too often becomes recruitment on the ground. So, iginpapahinumdom utro han NTF-ELCAC nga iton pagbantay han mga vulnerable nga mga grupo, sugad mga kabatan-onan, in diri atake ha kalibrihan o freedom. Depensa ini para han mga pamilya, para han edukasyon, ngan han katungod han mga batan-on nga Pilipino, pagpursigir hin pagbabag-o nga waray pakiaway, waray violence. Ini nga mga insidente in nagpaparig-on han kanan task force commitment nga magpadayon han mandato pagprotektar han mga Pilipino nga mga pamilya ngan komunidad, ngan pagpugong hin dugang pa nga mga batan-on ha kaengganyar ngadto ngan kawara daman kinabuhi tungod han dekada na of loss and misery nga dara hiton walhon nga grupo. So, siring han aton gobyerno, pinaagi han NTF-ELCAC nga nagpapabilin hira nga kometido pagtrabaho kaatbang, kasugbong iton mga kag-anak, educators, lawmakers, ngan hiton mga komunidad para wara na dugang pa nga mga nanay an magbinido tungod han kawawarai han ira mga anak nga ginpapaeskwela la, ngan wara na mga batan-on nga kawaton han terror grooming. An statement in pirmado ni Usec Ernesto Torres Jr., Executive Director han NTF-ELCAC. Ha iba pa nga balita, minority leader nananawagan ha napapanahon nga pagpasa han isasaliwan han AFP Modernization Law antes pa magtapos ha 2027. Nanawagan hi House Minority Leader Marcelino Nonoy Libanan ha Kongreso nga dagmiton nga tagan prayoridad an pagpasa hin usa nga substitute nga Armed Forces of the Philippines Modernization Law, kadungan han tikahirani na nga pagtatapos han yana nga programa hiton 2027. Siring ni Congressman Libanan, importante an temprano nga aksyon han lehislatura agud masiguro an dire-diretso ngan panmaihaan nga modernisasyon han Pwersa Armada han nasod. Ha pagsiling naman han mga panhitabo ha langyaw, usa nga estudyante, usa nga bodybuilder, ngan hin tatay hin tulo nga mga anak an lakip hadton mga namatay durante han mainit, deadly nga mga protesta didto ha Iran. Ug katapusan nga balita, US President Trump, gintitimbang pa niya iton potensyal nga military intervention ha Iran kasunod han masamok ngan may nagkamamatay nga mga gios protesta ha nasabi nga nasod. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo.